Selamat datang di channel YouTube Maniak PP Vlog. Pada kesempatan kali ini saya mau unboxing atau lebih tepatnya membuka bungkus karena seller nggak ngirim dengan box, tapi cuma pakai plastik bubble wrap. Nah, yang mau saya unboxing ini adalah visor dari JPX Storm seri 818. Untuk warnanya yaitu warna silver chrome. Seperti yang mungkin buat yang udah punya JPX Storm tahu ya, kalau di Indonesia itu belum ada kayaknya yang jual visor JPX Storm 818 untuk yang warnanya silver. Cuma ada, saya coba cari-cari di internet, coba tanya sama admin Instagram dari JPX Helmet, itu cuma baru ada semuk hitam sama bening doang. Nah, yang sudah saya pasang di helm saya ini warnanya semuk biasa ya, bukan dark smoke. Ini masih kelihatan sedikit bagian dalamnya. Nah, bisa dilihat di sini cuma ada satu yang jual ya, dari Jogja, itu cuma warna smoke, harganya 150.000 untuk warna smoke. Coba saya cari-cari, udah lama ya saya cari warna silver chrome, karena sebenarnya saya lebih suka warna silver chrome, tapi nggak ada yang jual. Dari pihak JPX sendiri juga nggak ada yang jual. Nah, pas kebetulan itu saya kan follow Instagramnya siapa ya, Om Stephen Langitan itu yang sering touring ke luar negeri. Nah, kebetulan beliau itu follow salah satu produsen helm dari Amerika, yaitu helm VOSS, tulisannya VOO huruf S, VOS, bacanya VOS, entahlah, VOS helmet. Itu dari pihak Instagram itu ada apa namanya, kan sering kalau kita follow orang nanti dikasih saran dari pihak Instagram siapa yang bisa kita follow. Nah, kebetulan muncullah itu si VOSS helmet itu. Yang muncul pada waktu itu bukan JPX Storm, tapi seri Duke, mirip sama helm JPX Duke. Helm JPX Duke itu yang helm JPX yang versi supermotonya. Nah, saya coba klik ke profil Instagramnya dari VOS helm itu, VOS helmet. Nanti saya saya cantumkan linknya aja. Akhirnya saya lihat-lihat kok produknya itu hampir mirip-mirip sama JPX. Mulai dari JPX Storm itu sama, cuma beda di spek ini ya, fannya agak beda, terus fan depan juga agak beda. Tapi kalau visornya itu mulai dari tulisan yang kecil ini, angka-angka kecil di sini, terus tulisan di shield yang samping sini, terus busanya ininya sama. Talinya beda. Kalau yang dari VOS itu cuma mikromatic, kalau ini kan udah double bearing. Nah, seperti itulah. Akhirnya saya coba cari-cari, dari pihak VOS sendiri jual macam-macam warna shieldnya itu ada kayak mirip apa ya, punyanya Snell itu loh, yang warnanya macam-macam itu, ada merah, biru, hijau. Nanti bisa dicek sendirilah di Instagram profilnya. Dan di webnya VOS sendiri juga dijual shieldnya, tapi karena agak ribet saya coba cari ke amazon.com. Dapatlah harga 40 US dollar. 40 US dollar itu saya dapat promo, jadi sekitar 20-an US dollar lah, 20 berapa ya, lupa, 24 atau 25. Nah, akhirnya sampailah hari ini visornya, shieldnya. Ini alamatnya ya, saya tutup.
saya pilih warna silver. Kalau di Amazon itu cuma nyediain warna silver terus pelangi, rainbow kayak gitulah, iridium pelangi, terus smoke sama clear, cuma itu doang. Beda kalau di webnya Foss Helmet itu banyak banget lah warna-warninya. Nah, akhirnya saya ingat dari yang dikatain seller, kenapa seller saya pas beli ini, kenapa harga JPX helmet yang Storm itu mahal, terus Dub juga mahal, itu karena katanya batoknya itu impor dari luar negeri. Mungkin mirip kerjasama kayak Snell itu ya. Snell kan kayak sama Nanki. Coba nanti bisa di cross check. Kalau nggak salah Snell sama Nanki. Jadi kalau JPX ini sama VOSS helmet. Saya buka. Saya pesan warna silver chrome. Cuma dibungkus plastik dari luar negeri. Terus bubble wrap hitam kayak gini. Datang kira-kira estimasi sekitar 10 hari dari pemesanan. Bubble wrapnya lumayan tebal, terus 2 lapis. Ada pelindungnya. Ini warna silver chrome nya coy, mantap jiwa. Mantul silver chrome. Nah, di sini bisa dilihat ada tulisan E11 E11. Yang versi JPX nya pun juga sama, bagian sini. Nah, sebenarnya saya masih gambling karena saya lihat itu kan bentuknya mirip, cuma bentuknya aja mirip. Ini entah bisa dipasang atau enggak di batok helm JP helmet. Kalian saya mau kasih tutorial gimana caranya buka visor dari helm JPX Storm 818. Nah, caranya diangkat penuh sampai mentok. Terus di bagian sini ada tuas kecil, diangkat ke atas sedikit, diangkat penuh deh, diangkat penuh. Terus visornya langsung diangkat aja. Nah, bisa kan? Yang sebelah satunya juga sama, diangkat sedikit tuasnya, terus diangkat. Ini visor yang smoke-nya udah ada pinlocknya, pinlock 70 11 ini. Kelihatan nggak sih? Nah, itulah pokoknya. Nah, ini yang versi
chrome-nya, silver chrome dari Foss helmet. Kita coba ya, bismillah. Bisa ya, bentuknya sama ya. Untuk masangnya ini kan ada cenil-cenilnya kecil, satu itu ditaruh di gerigi paling bawah, taruh lah, langsung ditekan aja. Ternyata klik, langsung klik, sama persis. Yang satunya klik, sama coy. Ada pengaitnya juga buat visor lock di sini. Kecil. Ternyata masuk chrome. Mantap jiwa. Udah ada pinnya kecil buat ngaitin pin lock. Mantap. Nah, buat yang mau cek harga atau mau order, nanti saya cantumkan linknya di bawah deskripsi. Terima kasih udah nonton video saya kali ini. Maaf kalau agak nggak jelas. See ya. Oh ya, jangan lupa untuk klik subscribe, like, share, komen kalau misalnya ada pertanyaan. See ya.